Hej ludzie, czyńmy dobro, czyńmy jak najwięcej dobrych uczynków po prostu tak bezinteresownie. Mówmy nie każdej wojnie, każdemu złemu czynowi. Szerzmy dobro w każdej chwili, bądźmy dla siebie dobrzy, czuli, ciepli i mili, a nie źli i negatywnie do siebie nastawieni. Pozbądźmy się wszelkiego egoizmu i agresji, bądźmy dla siebie wyrozumiali i cierpliwi. Wybaczajmy sobie nawzajem błędy i winy, nie szukajmy zemsty, nie odpowiadajmy złem na zło, bo tak być nie powinno. Nie patrzmy na siebie na ulicach złowrogo, nie szukajmy w sobie wrogów, nie róbmy sobie nawzajem kłopotów i wywodów, nie kłóćmy się, bo szkoda na to życia i czasu. Nie ma co się hejtować w necie i nie ma co się nawzajem wyzywać, tylko się wzajemnie miłować. Zarażajmy innych dobrem, wskazujmy im dobrą drogę i pomagajmy wyjść z nałogów, ze złej ścieżki i z kłopotów. Słuchajmy naszych przyjaciół i ich pocieszajmy. Szanujmy starszych ludzi i miejmy do nich zawsze szacunek. Kochajmy i szanujmy swoją rodzinę. Żyjmy tak, by nie dręczyło nas sumienie. Dziękujmy za to, że żyjemy i pomagać innym możemy. Pomagajmy zawsze słabszym i schorowanym. Pomagajmy ile tylko się da, bo nas też może los taki spotkać. Uczymy się drugiego człowieka kochać jak siebie samego. Lepiej niż zło czynić dużo dobrego. Porzućmy nasz egoizm, nienawiść, zazdrość czy zawiść, bo to negatywne uczucia, które mogą nas zabić. Nie ma co czynić zła, niech dobro i miłość do drugiego człowieka każdego dnia w nas zwycięża i się szerzy na cały świat. Żyjmy tak, by nie oglądać świata z zawięziennych krat. Niech każdy człowiek będzie dla nas jak brat czy siostra. Czyńcie dobro, taka sprawa prosta. Dobro do nas wraca, nienawiść nas truje, a gniew życie skraca. Zło dobrem zwyciężajmy, złu się nie poddawajmy. Wszystko dobre, co tylko możemy z siebie dawajmy. Pozbądźmy się pychy i nie przeklinajmy. W życiu wobec ludzi zawsze czysto i uczciwie grajmy. Prawdę mówmy zawsze. Uczmy nasze dzieci, że czynienie dobra jest bardzo ważne. Uczmy ich tego, by wyszli na dobrych ludzi. Gdy tylko potrafimy, to schodźmy ze złej ścieżki. Lepsze jest żyć jako ten dobry, a nie zły. Wierz mi. I tego nie ma co się wstydzić.